Biserdän yapılı resimnär, türlü şiritlär, örmä gergeflär. Hepsini bunnarı Taraklı kasabasının yaşayanı Mariya Tuluş kendi ellerinnän yapıp, yaşayannarı sevindirer. Уже погулемечки. Bän açan sekizinci klasta üürenärdim, çok ramka dikärdim düünnärä deyni. Mamum hem babum sölärdilär, ani düüyülü ramka herbir genç kızda lääzım olsun. Bölä dä üürendim, o zamandan sora bu işlän zanaatlanêrım. Babusundan alınmış sevgiyi el işlerini yapmaa Mariya kendi torunnarına da vermää çalışêr. Pensiyaya çıktıynan onun taa çok serbest vakıdı oldu da bu işleri o daima yapêr. Açan evlendim, uşaklarıma deyni hepsini kendim yapardım. Çorapçık, flanecik, keptarcık. Büün pensiyadayım, vakıdım var, neylän taa zanaatlanayım? Bakêrım televizoru hem oturup ta örerim. Yapmaa deyni dekorativ salfetkaları Mariya Dmitrievna kullanêr maasuz düzeni. Bir basmacıın yapmasına bir gün gider, nışannêêr usta. Переплетаю вот эти нитки, но тоже надо знать, сколько надо ниток. Bän çevirderim iplikleri, ama bunu lääzım bilmää, nesoy yapmaa. Lääzım biraz düşünmää dä. Büün var kompüter, oradan taa çok görerim. Altına koyulêr temel, sora da üstünä renk uydurulêr. Трудновато. А так самому оно фантазируешь. Разные узоры. Mariya Dmitrievnanın el işleri sergisini Taraklı kasabasının muzeyindä var nicä görelim. Pek sık kendi yaratmalarınnan o pay alêr etno festivallerindä dä. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Leonid Arfanos, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.